Kei te kake a mate ki tātahi a Rāwiri o Toa Architects ki ngā taumata o te hoahoa whare. Kua tautapatia rāua ko Rereata Mākihā ki ngā whiringa whakamutunga mō ngā tohu e rua i te World Architect Festival ka tū ki Hingapoa. Ko tāna hoahoa i te taumata o Kupe i Māhurehure Marae te take. I kōrero a Cruz Tangirā ki tēnei kaihoahoa Māori i mua i tana rere atu i te wiki nei kia tahuri ake tātou. Kua whai wāhi atu a Toa Architects ki ngā kōwhiringa toa kaihoahoa o te ao. Te waimarie hoki a mātou kia kia eke i ērā taumata, kia whiwhi ngā ngā whakanuitanga. Kua eke te whare e kīa nei ko te taumata o Kupe ki taumata kē atu. He whare e kapo ake ana i ngā kōrero tuku iho o Kupe. 1000 tau o ngā kōrero, o ngā whakapapa kei roto i tēnei whare, i reira te wero ki ahau, oh, me hikina, me hikina te, te mana, te tapu kia rongo. Ā, kua whakauru atu te whare nei ki ngā wāhanga e rua o te World Architecture Festival, ā, ko Civic and Community me ngā tae nikoniko. He mea hirahira kia, kia rongo i tērā nā te mea Ahakoa kāore he Māori, ā, kei te rongo, kei te rongo i te, te ātaahua, ā, te hirahira o tēnei momo whare. He whare wānanga tēnei kua āpiti atu ki te Māhurehure Marae o roto mai o Tāmaki Makaurau. Everybody uses it. Hainamana, all, all ethnic groups, Pākehās galore, you know, everyone, everyone, it's not just for us as Māori. Ā, nā te māmā o Rāwiri te kōhanga reo o Te Māhurehure i whakahoahoa. Te waimarie hoki ko taku māmā te te kaihoahoa tuatahi, te wahine Māori tuatahi kia eke i taua taumata, nō reira, he he mātanga ia i roto i ērā mahi katoa o te te waihanga whare. Hei te pō mere tū ai te pō tuku tohu ki Hingapoa, Ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Cruz Tangira, Te Karere.